Diguyur hujan lebat disertai angin kencang, pohon dan tiang listrik di 4 titik di Lumajang, Jawa Timur tumbang. Akibatnya arus lalu lintas penghubung Lumajang hingga Surabaya mengalami kemacetan. Meski demikian, beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Beginilah saat hujan lebat disertai angin kencang melanda Kabupaten Lumajang, Jawa Timur. Kencangnya angin membuat pohon dan tiang listrik roboh di 4 titik di Lumajang. Di antaranya di Jalan Soekarno-Hatta, Desa Kutorenon, Jalan Ahmad Yani, Kelurahan Jogoyuda, Jalan Gatot Subroto, Kelurahan Citro di Wangsan, dan di Jalan Raya Klakah, Desa Klakah, Kecamatan Klakah, Kabupaten Lumajang. Di Jalan Soekarno-Hatta, satu pohon berdiameter 70 cm dan 4 tiang listrik nyaris roboh ke tengah jalan sepanjang 100 meter. Karena aliran listrik masih aktif, petugas pun harus menunggu petugas dari PLN. Setelah aliran listrik dimatikan, barulah tim reaksi cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah bersama TNI, Polri, dan PLN langsung berupaya melakukan pembersihan pohon. Kalau untuk pohon, kita masih terang monitor. Cuman untuk titiknya sudah termonitor, dilaporkan di kantor itu ada 4 titik. Kalau korban jiwa masih belum monitor, untuk kerugian juga masih belum masuk. Kita masih nunggu laporan rekan-rekan yang ada di lapangan. Meski tidak ada korban jiwa, namun akibat kejadian ini, arus lalu lintas Lumajang Surabaya sempat mengalami kemacetan panjang dan jaringan listrik mati untuk beberapa jam. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.